Salam alaikum orang Rohingya. Saya Rohingya tapi. Tapi saya hari ini cakap semua bahasa Melayu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene onoralla fañsámikká uggwá biyaror botol loiyóre aigiyé, cuñçi tuáñra dekónne biyaror botol ibá yá. Yar baade zibá niki ARU asé, ARU, Daktor Wakaruddin sáfor uggwá organization, zibá niki ehón Rezauddin e solar, buijjó niya, hándani organization. Toi íbar torfóttu ehón Rohingya ókkolor hañsé endilla mace mace tolob magedde dehá zar. Íbar babudi kessú toskara goríyum onorar hañsé bái enol. Te incállah sidá añára cúru gorí ói. Te foila cúruttu óilde bái enol onora uggwá dekón niya, ekkán cuñçi tuáñra dekón niya. Ítar yar age yó bout beca beci video era viral óiye de dehá giyé. Ziínor mazé niki beci zara no za de, kobul gora no za de endilla duwá video. Ekbar óilde íte añárar musolman dórmor óite, Allar óite bekkúnore galali goijjé. Baade ítare Rohingya báiyain ókkole dóriyóre banai tanai dil diyó asé, kessú kessú zagar mazé ítare fatiya goráil. Onora hoi faro de hotá, cuñçi sai saiyóre ítare keén keén goijjíl de. Yar baade abbar dusára ítare hone hone háraf comment diyé de bóle ítar video mazé TikTok ot óite fare, ibá TikTok or rata gura, buijjó né? Sorry, TikTok or horói gura bak diyé de. Toi TikTok mazé hone comment diyé de yar olla bóliyóre íte galali goitté goitté, íte Kuran Córif ore uñribo tuñribo hoiyóre ocár obab giya goijjíl uggwá accíl, zibá mazé Kuran Córif no accíl de yar olla bóli íte uñri no fare, táite bóle direct uñitto. Te endilla, íte mani cuñçi dehó de tuáñra íte endilla biyadob. Te háir, aziya uggwá video diyé, cíye more eçé beci báiyain de. Video mazé íte salam talam di baade hóde aziya bekkún molai zubanor mazé hoiyúm de hotá, hóde añí yó Rohingya, yar baade hóde añára foriyar decór mazé aiccí de hóde endilla dhoilla boroilla, problem goríbolla, mani hórafi goríbolla aiccí de no dhoilla boroilla hoi nosiyot gorér. Hóde ekzone goillé hóde bekkúnor gar uore forer, beci cúndor ze hotá. Te háir bái enol íte ziín niki hotá hoiyé de asé, iín malfani hái baade, malfani golaiyóre, golare berujja gorí, cúndor gorí, endilla goríyóre hotá iín íte hoódde. Íte golare berujja goríyóre, baáse mazé Allaré galali goré, baáse mazé nobiré galali goré, baáse mazé Islam dórmoré galali goré, ar baáse mazé Kuran Córif dóri uriyum hoó, yar baade ar baáse mazé yar dóriyóre ki Rohingya koum bekkúnore íte galali gorér. Buijjó niya, kessú Rohingya koume bóle mani ki no hoó, mosala goré, bekkúnor nam háraf ói zagói, mani zone duizone hotor goillé bekkúnor nam háraf ó, tuáñra hóde, bát hoódde né gu hoóde, buijjó niya, báf hoóde, baade mani háraf íte galali gorér, bodo bodo hoiyóre, bodda bodda galali ókkol gorér de dehá zar Rohingya koumore. Te hás goríyóre, cuñçi tuáñra tor nam tamo ki nam hon óibo, zainti ó mone no hoór, tor, tui zendilla nafaikka koum tor nam dóilla toré nafake uzu banai zabogói, añí mor asór no asór bolla uzu banaiya. Te háir ziín hotá hoódde asé, iín mazé sirif tui nize amol gor. Buijjó niya? Ek lombor mazé foriyar decór mazé aái baade yián ek lombor mazé musolman dec, yián mazé mani oinno koum tákile yó musolman ókkolor tadad bolbala zibá asé de asé íba beci, e decór musolman ókkol beca beci imandar. Te dec iínor mazé ek lombor mazé nica no háis, dui lombor mazé Allaré galali no goris, tin lombor mazé Kuran Córif ore, Islam dórmore dhoilla boroilla beizzot goródde musolmanore iín no goris. Sirif iín ziín hotá hoódde asé iín mazé tui amol gor. Buijjó niya? Te malfani hái baade baáse thaimor mazé tui malfani thani baade firuwan cótanor loi ziboni zogói. Ar baáse thaimor mazé ya, mosidor hótib sábe waz gorí duwa, endilla gorí gorí galali gorí gorí goródde dehá zar. Hé? Mosidor zibá niki hótib sáb asé, íba ye hádis ade Kuran Córif fori fori goré né nosiyot, íte galali gorí gorí ol dahái dahái gorí gorí Rohingya koumore. Buijjó niya? Rohingya koum háraf háraf hoilé tor háraf no, buzí faijjó niya? Tui ziín niki aziyattú hoyek din age, hoyek mac age ziín niki hodún ham goijjódde asé, iín zodi ekkán musolman decór mazé sóiyi, Arob decór mazé ók, yáto Malaysiar decót maincé óito, aró musolman, Malaysiar decór hotá bad de beça. Oinno oinno hodún musolman dec asé, aró hodún dec, iínor mazé toré kotolor sáza hókum fúnaito direct. Tui eddor borbad, borbaitta manúic. Buijjó niya? Ze fattarazi goródde asé ya, molai zubanor mazé nam dóri dóri óre galali goródde. Buijjó né? Rohingya koumor hodún fisé foijjé de manúic asé duwa. Ítarattú mok óibo galali goitté hóde, iín hondilla háraf só hóde, ítarar koume ódde hóde bordac gorí no farer, ítarar hárafi hosúri. Buijjó né? En hoiyóre ó Rohingya koumor fisé foijjé de hodún manúic asé duwa, ítarattú moka milibó. Buijjó né ya? Taher, tará Allah hedayet douk, tolla dua gorir. Tar zin hotá hoiyé de asé, tor hotá to saf gori buzá zar de. Mal hái, golaré biribijja gori maincé sosora nikálai fara de, endilla gori ore tui hotá hoó de ya. Buijjó né? Ín fattarazi no gorí sar. Abbar sais, abbar uldha fuldha goríbi. E Malaysiar mazé hodún báiyain asé uá. Matá tottúare cót. Buijjó né? Dóri óre honó rastar modar mazé loi zai cúndor uñth gorí félai, cúndor gorí gal berai berai, matá berai berai ere dibo. Buijjó né ya? Háir. Te yar baade ARU namor name mochúr zibá niki Rohingya koumor organization ókkolor bútore organization asé, ARU namor. Íbar torfóttu ehón Rohingya koumottú endilla dam, mani tolob, macthiya tolob magedde dahá zar. Yar baade inor babute zibá niki Mistor Selimul Kalam Australiattú añár bái, añí hás gorí beci ador muhábbot gorí de éçe bútore, hotábattá hámica fúni de éçe bútore. Te ze bái Allah añár torfóttu dilor mazé honó kisimor endilla hásorot, ocánti, perecani nái. Te íbaye zin hotá hoiyé de asé beci cúndoijja kimoti hotá. Te íbaye example hísafe kessú mesal diyé, hoito sadden hoilé zibá niki Cek Mujibur Rahman, Allah jonnot ata gorok Bangladecor. Íbaye Bangladecolla zin ham goijjé de asé, buijjó niya? Te íbaye mani ki no hoó, dam loiyóre, endilla goríyore goijjé, mana no goré. Cúndoijja hotá, en no ki hár uggúa maincóttu bou fuain asé, fuziyain asé, dam fa no foribó ki? Buijjó né? Yar baade zibá niki Indiyar Mahatma Gandhi asé, íbaye ódode mani Indiyalla bóliyore, Indiyar decítta koumolla bóliyore ham goijjé, mana no goré, ódode tolob loiyore íbaye endilla gorí goijjé. Cúndoijja hotá, te ham goijjé, íbattú fet asé, fuziyain asé, ham gorá no foribó ki? Yar baade báiye aró ekkán example, mesal diyé de, endilla dóro honó ekkán modorosat, hefzohánat, eskulot, mastor sáb, moloi sáb, háfes sáb, ítaraye fonná fora de mana no óibo, thiañ diyóre, tolob diyóre fora. Te right hotá, te ítarattú fuain asé, bou fuain asé, fuziyain asé, thiañ diya no foribó ki? Te endilla ehón zibá niki ARU namor organization asé, yáni baçir mazé hoito sailé, zin niki Rohingya koumor namor leader ókkol asé, ham de añí hoi no fari. Te ítarare yó tolob diya foribó fán, endilla mikká lager. Ehón hotá edde bái inol. Báiye example diyé de hísafe Bangladecor Cek Mujibur Rahman, Allah jonnot ata gorok tañre. Íbaye Bangladecor Bangali ókkololla ham goijjé de, ze ham goijjé aziya fonjotto Bangladecor hár uggúa gura gura fuaindor zubanor mazé, dilor mazé, íbaye ki ki goijjé de itihas kahani. Endilla hár uggúa fuainde hoi fare Bangladecor ki hoicca gura bura, oinno oinno decor maincé uddú hoi fare. Yar baade zibá niki Indiyar Mahatma Gandhi asé de asé, íbaye Indiyan ókkololla bóliyore ki ki ham ókkol goijjé de fura duniyai zane Indiyar maincé baade. Yar baade hár ekkán eskul, modorasa, hefzohánar zin niki ustad ókkol asé, buijjó né, mesalot toror uore hefzohánar uggúa háfes sáfe tolob lo. Íbaye tolob lo de kiyólla? Íbaye fuaindóre fonná fora, fuaindóre háfes banaiye, moloi banaiye, mani háfes banaiye kamiyab goijjé. Te íbare dam deren hoddé hoilé honó gunari nái. Honó uggúa moloi sáb modorasar mazé fonná forar, yáto mottofor mazé fonná forar, íbaye fuaindóre fonná foraiye, fuain kamiyab óiye, alhamdulillah. Íbare tolob diyé de yíanor honó gunari nái. Honó uggúa mastor sáb íbaye eskulor mazé fonná forar, ek kelasor, dui kelasor, fañs kelasor, zeto kelasor óuk. Buijjó né, íbaye ze fonnágan foraiye, fonná yían foraiyóre kelas íbar fuain kamiyab óiye. Te ehón hotá edde zibá niki ARU namor organization asé, íbare Rohingya koumottú kiyólla thiañ diya foredde? Buijjó né? Aziya hás gorí Allare gobá goríbore homodde mottú ARU lla bóliyore, buijjó né, yáto member ókkol inolla bóli honókiyólla dilor mazé honó kissúr hásorot nái. Lekin aziya fonjotto añí confusion mazé así de, zibá niki ARU namor organization asé, íbar zin niki zimmadar murubbi ókkol ókkol asó. Onora ki Rohingya koumolla ham goródde ki Mogolla ham goródde, aziya fonjotto añí 100% confirm gorí no fari. Buijjó né? Añí nize buzí no fari de ki aziya fonjotto tuáñra ki Mogolla ham goródde ki Rohingya koumolla ham goródde. Buijjó niya? Tuáñrar hár ekkán statement, tuáñrar bútore kessú kessú WhatsApp group or mazé dhak de de dhakku ókkol asé de uá, ítarar hár ekkán alfaz ókkolottu buzá za de, Mog zin niki asé, Mogor army ókkol óite, Mog koum óite, ítara tuáñrar buk Rohingya óite, Rohingya koume zin niki muhábbot goré de zolor bútore óite aró oinno oinno zagar mazé Rohingyar ador doya ola zin manúic asé, ítarare tuáñra fit banao de dahá za. Bolke asan zubanor mazé hoitó sodde no hoddé hoilé Rohingya koumore tuáñra théngor centar banaiyó, Mogor adde Mog koumore matár tas banaiyó de endilla dahá za. Tuáñrar hár ekkán statement ottu, tuáñrar hár ekkán alfaz ókkolottu zin niki dhakku ókkol asé, hudún dhakku ade asé WhatsApp group group e, ílottu óite tuáñrar statement ottu buzá za de. Buijjó né? Zin niki tuáñra statement adde video bano diya 40 minit, 50 minit, hodún hodún dahá zano ni añára fúniya. Ze bídiyo gínor mazé Mogóttu sam fure de endilla ekkán hotá uddúa nohó de tuáñra. Buzí faijjó niya, Mogóttu sam fure de endilla ekkán hotá uddúa nohó de. Ziín niki ARU r honnúa honnúa hodún asé de, moicá nam ó nuaiyé mottú. Buijjó niya, ínor nam hone fusár ó gorí dere zorurot no. Buijjó niya? Aziya ze Mogé Rohingya koumoré 70 bosór agottú dóra plan program banaiyóre eéngorí zulúm gorédde Arkanor mazé aziya foijjonto. Hon zulúm ar nogoré. Buijjó né, duniyar mazé zeto kisimor zulúm ókkol asé itihasor mazé, buijjó né, hoicca, gura, bura, maiyafuain, morotfuain, guri guri fuain óite jane maijjé. Buijjó né? Maiyafuaindóre, hoicca, gura, bura maiyafuaindóre Mog bagi ókkole burai goijjé, burai goijjé hoilé ki burai onora buzór? Rohingya koumoré bola zori górottu bair goráiye, decóttu bair goráiye, yar baade dec sáriyoré, fara sáriyoré, dáibolla bóliyoré mojbur goijjé, endilla gorí felaiyé. Buijjó né? Yar baade Rohingya koumor hoduggún nojuwan fuain ókkolóre Mog bagi ókkole dóri dóri loi zaiyóre kessúre saf mari felaiyé, gaib gorí felaiyé, ar kessúre dhál hísabe estemal gorédde yó dahá zar. Buijjó niya? Toi yar baade fara fara zai baade Rohingya koumottú dhoilla bodhoilla bahana ókkol diyóre hoduggún thiañ foicá ókkol tulédde asé. Buijjó né? Duniyar mani aññí eggúa mesal di de, iín baade aró hotó beca beci asé zulúm ókkol Mog bagir. Honó ekkán zulúmolla bóliyoré tuáñra nam dóro de dahá no za. Buijjó né? Honódin Mog bagi ókkolóre Arkan Armi baade Mog terrorist hoiyé de, Mog bagi hoiyé de, yían uddúa nái. Eé, toi tuáñrare keéngoríyoré Rohingya koume kiyór tolob dito, hondilla tolob dito, yar baade aró kessú hoó de ki, Rohingya koum tuáñrar fúañti cámil óito. Cámil har fúañti óito, har éçe óito, ki goríto cámil óiyoré? Ki Mogor wafadari goríto, ki Rohingya koumor wafadari goríto? Ehón ziín niki already asé de asé, agoral, agoral ínor fisali dóra foribó de, fisoral bana foribó de, ziín niki Rohingya ókkol asé ítarattú éçe ARU r mazé cámil ódde hoilé. Agoral zikká fisoral ikká, buijjó niya? Yar Rohingya koumor nuksan goróiya ziín niki asé, ín hom óiye de aró bottí óibolla enne hotá. Te hás gorí óre zibá niki ARU asé de asé, íba aziya foijjonto e hotágan aññí buzí no fari de, íba ki hodún hándani organization, mani ki no hándani organization, generation by generation, ekzon baade arekzone sibi dóribo de organization íba, yá to ki 40 lak Rohingya koumor organization, aññí nize buzí no fari. Ar zibá niki organization íbare ehón soladde zimmadar asé, íbare ARU r zimmadari hodinolla, ho macolla, ho bosórolla dile aziya ho bosór foijjonto solar. Ar ARU re dóri baade Arkanor mazé ade Bangladecor mazé ziín mozlum Rohingya koum asé de asé, ítarar uore zeto kisimor zulúm ókkol asé de asé, ínore bondó goríbolla ekkán ki kucíc gorí faijjé de asé, ekkán kamiyab óiye de asé né? Ham gorír gorír, obáb gorír, Rohingya koume fusár goillé ki honnán goi zokká dahái dosái dóri hoilé, honó ekkán ham dahá no za. Keén ham goródde, ki goródde, onora yíannan hoi aiccó sai. Buijjó niya? Aziya Rohingya koume yían hoór. Yar baade ARU re reform goró hoi hoi, ARU re bodolab goró hoi, ARU r ziín niki member ókkol asé ínore social media mazé horotal soler no né? Eé? Ín hone fúner? Yar baade zetará niki ARU re sibi dóijje de asé, nizore nize tháre de Rohingya koumor bútore bekkúnottu aró elómdar ítara, bekkúnottu aró buzóiya tará. Buijjó niya? Te hás gorí óre iín hámica huá no zani, bas thaimor mazé matá cór ói zagói de. Buijjó né? Kessú kessú hotá fúnile hás gorí óre añár bái Mistor Solimul Kalam zibá asé, íballa bóli dilor mazé honó kisímor hásrot, ocánti, perecani nái. Hás gorí óre ó bái, yá zendilla mehénot gorór Rohingya koumolla, mumkin gorát táko hámica onora nojuwan ókkole ziín goródde asé Rohingya koumottú ínor zorurot, aññí onore hoi de no, buijjó né? Te buzóiye, buzí felaiyé. Buijjó né? Tuñí yó buijjó, haré hoiddé, kiyólla hoiddé. Te yar baade añár bái Mistor Solimul Kalam sáb asó, one baade aró boóut ARU r member ókkol nái niya. Te aññí nize hoiddé no hotá yían hámica Rohingya koume social media t, WhatsApp group or mazé sual goré de dahá za ARU ttú. Buijjó né? Tuáñra de bicí deri foijjonto Rohingya koumolla ham goródde, bicí ham gorír en hoór, dece bidece duñri duñri zaga zaga mazé zaiyóre. Ham ókkol goródde éçe bútore ziín niki Arkanor mazé Rohingya ókkol asé, Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla. Asan zubanor mazé hoitó saádde hoddé hoilé Rohingya koumolla bálai óde endilla hon hammán tuáñra goijjó. Buijjó né? Rohingya koume hámica yían sual gorí, bólke aññí nizottú uddúa sual foida ói yían. Te sual foida óile yó haré hoiyúm, hattú fusár goríyum, buijjó né? Zar zar boitta te te bekkún dhoóñr. Omá, ítara oinno oinno ene WhatsApp group or mazé ziín niki hotá hoó de asé, ín loi ere hotá nohó ítara, buijjó né? Yar age Mistor, ki nam, Wakaruddin hoó de né, íbar torfóttu no hoóil Rohingya ókkolore hínsa gorí gorí gorí, buijjó né? Te háir, Allaye hédayet douk Rohingya koumoré. Buijjó né? Tuáñra zodi sóiyi sóiyi waki zodi Rohingya koumolla ham goródde hoilé, tolob magódde hoilé, foóila cúruttu aññí toiyar tolob dibolla ARU re adde ARU r member ore, buijjó né? Eén no dekí aññí ekzone diyum, eén no, tuáñrar ham dekíyore házaro lakó Rohingya koume tuáñrare tolob magódde hoilé tolob dibo, waki dibo, sóiyi sóiyi zodi tuáñra ham goródde yían Rohingya koume dekédde hoilé, Rohingya koumolla bálai ódde, faida ódde yían dekédde hoilé, buijjó niya? Te zendilla niki Mahatma Gandhire mesal diyo, íbaye Indian ókkolla, Indiar maincólla ham goijjé, ki ki goijjé de aziya foijjonto, mani kiyamot foijjonto ín mesal itihas tákibo. Cekh Mujibur Rahmane Bangladecolla ki goijjé de yían aziya foijjonto, bolke mumikka kiyamot foijjonto social media digital zomana hísabe ín itihas leikká tákibo. Buijjó niya? Te endilla ziín niki ARU r dhoilla bodhoilla member ókkol asé de asé, ítarar bútore boóut dhoilla beca beci member ókkol asé yá, buijjó niya? Te ítarar itihas already Rohingya koume zane aziya foijjonto ki goijjé de, ín fisá bad do, giyé de giyé goi, mumikkattú goríyore dahó.